Merkeziy saylav komissiyasınıñ malümatına köre, saylavlarda saylayıcılarnıñ tek 44,84 fayızı rey berdi. Eñ yüksek köstergiçler Çernihiv ve Poltava vilâyetlerinde, 54%, eñ alçaq Zakarpatye vilâyetinde, 41%. Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde kelüv 44% oldı. Merkeziy saylav komissiyası tünevinki rey berüv Ukraina parlament saylavları tarihında saylayıcılarınıñ faalligine köre eñ alçaq oldı. Eñ faal ukrainler 1994 senesi rey bergen edi. O zaman kelüv 75% oldı. Явка в нас Saylayıcılarnıñ kelüvi kerçekten de 50 faizden az. Ukraina içün bu alçaq köstergiç olğanına baqmadan, daa yaz tatiller vaqıtta olğanını közde tutmalımız. Ve ekincisi, bu nevbetten tış saylavlar. Olar ukrain cemiyeti içün beklenilmegen oldı. Alçaq kelüv bu bütün dünyadaki tendentsiyadır. Ukraina da aynı.